Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Kataku, maka hendaklah menilik oleh orang yang berakal kepada umpama perkataan yang sedikit ini daripada kerugian, bahwasanya seorang mempayahkan dan mempenatkan tujuh dan yang berpikir ia penyana sesaat. Yang satu maka adalah satu saat terlebih baik dan terlebih afdal daripada ibadat 70 tahun, dan terlebih kebajikan kepadanya daripada yang demikian itu. Tiadakah daripada kerugian? Oh, ka ada. Kerugian yang amat besar, bahwasanya engkau dapat daripada mengerjakan pada satu saat itu yang terlebih baik daripada 70 tahun, dan engkau tinggalkan yang demikian itu daripada ketiadaan hajat. Bahkan demi Allah, bahwasanya sesungguhnya inilah yang terlebih sangat rugi dan kamu lalaikan itu terlebih sangat pula kerugian, dan bahwasanya segala perkara yang baginya ini harga dan kebinasaan, demikian pula wajib ia memeliharakan daripada meluap putra, ya, meluputkan dia dan jauhkan. Sebolehnya. Dan bagi umpama ini sesungguhnya jatuh tilik orang-orang yang mempunyai mata hati daripada orang ibadat pada umpama tampak ini, yakni perkara yang halus-halus. Dan diciptakan bagi umpama ini isyarat, pertama-tama diketahuikan dia, kemudian maka dipeliharakan dia daripada kebinasaan dan disimpankan daripadanya, yakni hendaklah dikerjakan keduanya, tiada di, ya, tiada mengkayakan mereka itu oleh banyak amalnya dengan zahir. Dan berkata mereka itu, yakni ulama, bermula kelakuan yang dipuji itu jernihnya, yakni ikhlasnya, tiada pada banyaknya. Dan berkata mereka itu bahwasanya permata jauhar yang satu itu terlebih baik daripada 1000 kaca. Jadi mantong dalam permasalahan ujub dan riya. Yang kedua-dua boh nama penyakit nyan, nyang geukheun penyakit até ataupun aqabah batiniah. Ya, yang di dalam hati nyan bermacam-macam persoalan leubeh rayeuk masalah lam até daripada masalah nyang na bak badan teuh. Karena dasar masalah badan óh watée salah jipeuduek peurasaan di até. Tanyoe hamba Allah nyang berakal, meunyoe bahasa Imam Al-Ghazali, ataupun istilah nyang sering neuseubut lé Imam Al-Ghazali, "Ya ikhwani billah." Nah, oleh nyan sering neukheun ittaqillah ataupun wa'lam ya ikhwani. Ya, ketahui olehmu, wahai saudaraku. Saudara nyang teuh adalah saudara nyang suluk ilal akhirah, nyang salik kepada akhirat. Artinya, wahai syedara lôn, nyang tanyoe mandum teungoh tajak bacut-bacut dan woe u akhirat. Lôn peuingat gata beserta lôn peuingat droe lôn. Maka nyan kalimat nyan menunjuki ikhlasnya dalam menyampaikan haba peuingat keu geutanyoe. Dalam ibadah tanyoe na pakon, pakon nam, nam, nam. Na tak trok rukon na. Ada trok lôn ke? Ah, rukon nam pakai ya. Jadi, dalam geutanyoe beribadah, meunyoe ibadah zahiriyah mungkin mangat. Hai peue mangat, mangat bagi ureuëng nyang mangat. Bagi ureuëng nyang hana mangat, tapi na mangat. Meunyoe bagi ureuëng beu nyang hana lom, hanjeuet beda keu beu keu gob. Tapi dia bukan kaji mau dedat. Tanyoe rot di dalam dente pai that. Tapi tabanding-banding ngon beu gob, na jimon tanyoe baju. Hai, hana tabela ragai kan. Dumpeue susah. Awai dilée geutanyoe, meunyoe teukeudi taneuk peubuet ataupun taneuk ibadat, geuyue paksa ilée beurôh dalam ibadat. Masalah ikhlas, bék ujub, bék ria, kan jeuet peupah likot. Teungoh tapeubuet nyan tapeupah ubé pah. Soe nyang muphom bék that trok that untuk keujeuet-keujeuet teupeugah. Ha? Nyoe salah. Hai, itu meutuléh. Ha, ka guruk taloe kadang ya. Ha. Mik barokon pu mik? Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo, halo. Tes, satu, dua, tes. Halo. Halo, tes, satu, dua. Halo. Nah, jadi, dalam geutanyoe beribadat, nyang peurtama ilée tadong di ateueh peurintah syariat, peurintah Allah, meunyoe lagée cuntoh, aqimis shalah. Nyan bak aqimis shalah nyan hana neupeugah bak geutanyoe. Bék ujub, bék ria, óh lheueh nyan beuikhlas, bék na rasa malas. Nyang neupeurintahkan peurtama sekali, aqimis shalah. Ikhlas hana ikhlas, peurintah lôn ka seumayang keupada Allah. Ha. Óh lheueh nyan lom wa'mur bil ma'ruf, kerjakan yang baik, kerja olehmu yang baik. Wanha, tinggalkan yang mungkar, tinggalkan olehmu yang mungkar. Nyan inan hana neupeugah bak geutanyoe, artinya meuteukeudi hana meutuléh, hana deuh. Ikhlas, beukareuna Allah, bék ujub, bék ria, beuna imtisalu awamirillah. Nyan inan hana deuh. Man kiban cara teuma ngat deuh ikhlas bék na ujub dan ria? Tapeubiasa. Meuseue lagée cuntoh laén, lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu," berinfaklah, bersedekahlah. Nyang tanyoe bék óh watée tadeungoe meuseue ayat, bersedekahlah. Nyang tanyoe meubayang péng laju lam tée. Sabab óh watée geukheun infak, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Infak lé gata di ateueh putra rezeki nyang ka lôn bi keu gata. Rezeki kon harta tok. Dumpeue, makna rezeki itu adalah sesuatu yang diberikan oleh Allah pada yang kita dapatkan, tidak ada satu pun, tidak ada apa pun modal geutanyoe nyang geukheun rezeki. Maté kan sampai ngon maté, teuh hana pangkai kah? Ha, na tajak u blang teuh. Ataupun na tameukat. Ha, na pulan, na pulen, na tapeuduek modal geutanyoe. Ma modal nyan pane? Ata geubi lé mak teuh. Ata geujok lé nek teuh. Ata geujok lé Allah cit. Oh, meunyoe teukeudi tapeugah nyoe lôn tageubi lé ma ku, man ma keu soe bi? Tageubi nek ku, man nek keu soe jok? Kon leubu kan trok bak Allah cit. Ha, tahu lé. Wan, assalamualaikum. Salam. Ya. Teungoh lôn seumeubeuet, teungoh lôn seumeubeuet kiban. Jeuet beuh. Salam. Karena dalam ata nyang tanyoe rumpok nyan, nyan teumpeuet rezeki, rahmat. Awak watée geupeugah rahmat, nyan tanyoe bayang nyang seunang-seunang tok. Tanyoe ureuëng awam nyan tak geupeugah rahmat, ha, nyang seunang ju deuh. Ha, padahai kon rahmat pane nyang meunan. Rahmat bak ureuëng awam meunan. Rahmat bak ureuëng arif. Soe ureuëng arif? Nyang ka ureuëng beuet geutanyoe. Ha, nyan tanyoe kan calon-calon Rabiah Adawiyah. Ha? Calon. Ha. Mam pajan trok sampai ngon lheueh meuninggai tahan trok. Ha, tapi meunyoe teukeudi bit Allah Taala geusayang keu geutanyoe trok. Ha, tapi nyang ka jeulaih lé han trok. Bukan, Rabiah Adawiyah hana geumeukawen. Geutanyoe na lakoe ka lheueh boh sapoh. Kadang. Ha, kadang. Ha, ataupun ka lheueh na linto di tanyoe. Rabiah Adawiyah sampai ngon meuninggai geuh nyan hana geumeukawen. Pakon han geutueng. Pakon han geutueng, hana geukeuheundak lé Allah. Ha. Mai geuhnyan secara fitrah manusia, nyan hana geutulak judoh. Geupeugah ya. Ha, ha ék lôn pike lôn, takot-takot meunoe. Ha ék lôn khadam nanti. Nah, watée ha ék lôn khadam, dosa lôn deungon Allah. Nikah nyan ibadat. Meunyoe salah lôn peutimang, maka nyan jeuet keu maksiat. Jadi leubeh gét lôn lagée nyoe mantong. Pakon roh geujaweueb lagée meunan? Ka meunan keuheundak Allah. Jadi nyang geukheun deungon rahmat, nyang deungon tarumpok lé geutanyoe ata nyan beurangkapeue beuntuk hi nyang na bak geutanyoe. Watée lheueh na nyan bak tanyoe, tanyoe meutamah toe ngon Allah. Artinya meutamah teuingat keu Allah, meutamah sadar, meutamah lé geutanyoe yakin teuh. Meutamah lé geutanyoe muphom teuh deungon makna udeb nyang geubri lé Allah Taala, nyan geukheun rahmat. Kadang sakét, kadang sehat. Sehat nikmat, sakét nikmat sih. Kaya nikmat, gasien nikmat sih. Pakon tapeugah nyan nikmat, pajan nyan jeuet keu nikmat? Meunyoe lheueh na ata nyan bak geutanyoe beurangkapeue jeuet na ni, yuqarribuka ilallah. Kalau dengan semua itu bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah nikmat yang sebenarnya. Peue tugas geutanyoe? Syukur. Meunyoe ngon sakét, teuingat keu Allah, gét sakét daripada sehat. Soe gét muda ngon tuha teuh. Meunyoe até muda teuh, meunyoe teukeudi muda tiga teuh hana roh dalam taat, gét tuha. Oh watée muda teuh tanyoe na dalam ibadat, até ka tuha teuh lé geutanyoe ka tapeugah ka lheueh kuseumayang jameun. Nyan gét até muda baru jih. Makanya bak tapeutheun droe, bak tapeuistiqamah droe, nyoe kôb jai peureulée peugah. Jai tanyoe hana tateupeue lom. Tetapi sebalik daripada itu, wa kullu ni'matin, yang dipeugah lé ureuëng nikmat, la yuqarribuka ilallah fahuwa bala. Nyang na bak geutanyoe beurangkapeue na, puna, na keuluwarga teuh, na nyawöng, na sehat, na udeb, na sakét, na sehat, na kaya, na gasien, na pangkat, na jabatan, dumpeue na bak geutanyoe. Tapi ata nyan meusipeue pih hantoe geutanyoe ngon Allah. Kiban makna hantoe ngon Allah? Watée geupeugah hana toe ngon Allah Taala, bék tapike lé geutanyoe lagée toe-toe tanyoe duek nyoe. Kan meunan makna toe. Artinya, yang dikatakan dengan dekat seorang hamba itu dengan Allah, engkau dekat tidak terpisah dengan aturan Allah. Toe ngon Allah na lam seumayang. Watée azan deuh tadeungoe, berarti kan toe tanyoe. Ureuëng na ureuëng rumoh di sampéng seumeujid, tapi watée azan, geubeudôh geucok cangkôi geujak u blang. Nyan jiôh berarti kan. Ha. Rupanya toe ngon jiôh kan tuboh. Até. Nyang tukang grak tanyoe untuk ibadat, nyang tukang paksa geutanyoe bék rhot dalam maksiat, kon sehat tuboh, kon leumoh tuboh, tapi bak keukuatan até. Na ureuëng ka tuha geuh, tapi gobnyan teungoh malam ék geubeudôh geutahajud. Kok brat ka tuha geuh, meugeumeumin han ék lé. Tapi geuseuk-seuk geujak bak kulah, geujak tueng seumayang. Han ék geudang lé, geuduek geuseumayang. Geutanyoe muda teumantong, han ék tabeudôh, nyan soe nyang kuat? Kuat ureuëng tuha jih. Rupanya yang menggerakkan untuk beribadah itu bukan tubuh, bukan sehat, tetapi hati. Meunyoe até jiôh ngon Allah, até jiôh dengan perintah Allah Taala, nyan sama dengan jiôh jih mandum-mandum. Nyoe keuh nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Wahai orang yang berakal. Até geukheun ureuëng meuakai nyan ureuëng nyang na iman, nyang Islam, nyan meuakai geukheun. Artinya ureuëng nyang geuakui udeb aturan Allah bak gobnyan, nyan meuakai. Hana berlaku panggilan nyan kepada makhluk Allah nyang hana geujok iman, nyang hana geujok iman dan hana geupeurintahkan Islam. Nyan bak jih hana akai. Keupeue fungsi akal? Akal itu untuk menerima iman, untuk menerima Islam. Teukeudi ipeugah lé akai geutanyoe, meunyoe lagée nyan aturan nyan sangkot, nyan kon salah agama, akai geutanyoe hana waras. Keunan lagée awak peugah lom nyoe. Nyoe ayat Quran nyan sang hana geutimang lé meunyoe lagée nyoe zaman. Payah tasetel ulang. Lagée uroe nyan jameun-jameun beurujih, hai peue manyak jameun-jameun beurujih, ka treb ka nyan. Na peundapat, ayat Quran nyan payah tinjau ulang. Bak masalah weuek peurai, phon tangian deuh. Ayat Quran siicok, "Inna akramakum indallahi atqakum." Lam Quran Allah Taala hana geupeubeda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Mulia hana mulia bak Allah Taala kon bak masalah agam ngon inong, tapi soe nyang paleng takwa kepada Allah. Nyang meutakwa jih teupeue. Peue makna takwa? Takwa itu orang yang menerima secara tulus apapun yang dikehendaki oleh Allah. Itu takwa. Nilai ketakwaan geutanyoe seberapa pasrah geutanyoe kepada Allah. Seberapa hanifanya meunyoe bahasa seumayang. Keunan tabaca? "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa." Hanifa nyan peue lé? Hana protes. Makna hanifa itu nyang lagée patong. Pat nyang tapeuduek inan iduek. Lagée aneuk batée. Ha, apapun yang diberikan, apapun yang diperintahkan, kita tidak berhak bertanya. Kenapa? Karena kita ini yang mesti menerima perintah. Ah, teuh, cecot teuh. Hana meu'oh meunoe, hana meu'oh meudeh. Tanyong lé Allah Taala, "Kaduek kah meutai nan kupuwoe keu keudeh?" "Oh, bèk ilèe, ya Allah, nyoe gak akai ku nyoe. Ha, nyoe bèk ilèe neupuwoe ku." Ha. Pakon ék sampai manusia nyoe, geutanyoe nyoe hana normal-normal bak taibadat. Kadang-kadang taibadat na, tapi jeuet keu buet han, taseumbahyang na, tetapi göt tan. Nyang tanyoe si inoe, pakon lé hana item khusyuk-khusyuk watèe taseumbahyang. Iman dah hana göt sagai. Ihsan geutanyoe hana berjalan dalam kehidupan. Persembahan geutanyoe kepada Allah Taala, kita mempersembahkan diri kepada Allah karena ataupun karena ada harapan. Karena le that peue taharap. Ha, di tapeugah lagèe meunoe kan, teuingat lom keu almarhum Bah Abu, Abu Tu. Jadi jameun di Abu neuseumeubeuet, Teusehat-sehat, Allahummaghfir lahu warhamhu, na beuet i Kuta Krueng. Sibuleuen sigoe beuet uroe Sabtu. Alumni Kuta Krueng beuet. Kadang-kadang watée nyan meuseu teukeudi ék na, hai peue ék na, gét tapeugah bunoe cit. Watée sabe na mabök droe teuh. Watée tapeujeuet, tageubri jeuet lé Allah Taala, nyan jeuet laju. Jadi, ya, ék beuet. Neupeugah lé Abu, nyai tanyoe na gura geuh. Taseumayang na, kok le peue tapeugah, sigohlom tabaca Fatihah nyang ka geubaca jih lé. Geubaca doa iftitah kah? Ladôm ureuëng han geubaca lé doa iftitah sabab ka geuteupeue nyan sunat. Teuka lheueh geujak beuet, oh, koi, nyan sunat koi, droe kupike wajéb rukon. Até gohlom geujak beuet, doa iftitah nyan hana tinggai, lheueh geujak beuet. Sabab sunat. Nyang penting rupa jih kon nyan, Fatihah aju nyang penting. Lheueh takbiratul ihram, Fatihah aju nyang penting. Mana teuka baca lé? Padahai geuyue baca doa iftitah, geuyue baca doa iftitah bak geutanyoe, dan geuyue baca beuhabéh, bék tinggai-tinggai. Beuhabéh tabaca doa iftitah nyan, nyan kon sembarang doa. Doa geupeurunoe lé malaikat Jibril, Jibril neupeurunoe lé Allah. Lheueh neuteurimong lé Jibril, neujak peurunoe Rasulullah. Kon doa pura-pura, ya. Kon doa tacok bak nyan meunan. Ayo doa reujah igoe bagot. Jadi, lé geutanyoe óh watée geuyue baca ata nyan, tabaca na, tapi peue tujuan? Hana muphom dalam. Iji seumayang nyoe dari rakaat, dari kalimat, dari rukun ke rukun nyoe na ikatan. Phon ilée takheun meunoe. Allahu Akbar. Ka ngon nyan geumuli. Nyoe uroe nyoe kon beuet that ngon lôn. Aléh pih nyoe gohlom jaga deungoe ku. Nyoe mantong nyoe, nyoe kon. Mantong nyoe, nyoe kon karena sigohlom deungoe baru lôn, lé teungoh baru deungoe tanyoe ka geupeugah lé ureuëng nyoe tajaweueb bireuen. Alah, ai kujak kajak wakah ju. Memang kiban jalan jak ni jak kamoe trok di kubur mai kamoe. Hai lôn beudôh. Jadi karena hék badan mungkin. Meunyoe jak, neutelepon lé gurée, ya. Uroe nyan ka padum uroe nyang ka u likot, neutanyong pajan na watée siat. Neuwoe Bireuen. Lôn peugah hai meukan iwoe kuwoe. Pane jeuet bantah-bantah gurée. Dahsyat. Teumeuruka teuh. Meukan iwoe tawoe. Pajan teuma lôn woe. Kan pajan na watée. Hai meukan iwoe dah na watée keunan cit. Ada hana kan tapeuna. Hana bantah. Meunyoe teukeudi tabantah, gadoh beureukat, gadoh beureukat udeb teuh. Jadi nyoe uroe nyoe silaturahmi lah tanyoe. Berarti nyoe kupeugah peue nyang tinggai ku lé enteuk. Nyoe kupeugah ilée peue nyang tinggai. Nyoe siat teuk tacok keusimpulan, wahai orang yang berakal. Nyoe taneuk ngieng lé, nyoe teuhôi geutanyoe, soe geuhôi lé Imam Ghazali. Tilik olehmu, wahai orang yang, ureueng bangkai geuh, geuh. Kaji nyan na roh tanyoe. Kadang meunoe teuk ka kon geutanyoe. Jadi taci peugah nyoe ilée, lheueh tapeugah, óh lheueh nyan tawoe teuk bak that. Muphom na? Bèk teuh nak peugah lôn kukheun keudroe neuh. Hana, hana, ka nyang ilôn hana kukheun-kheun keu gob ilôn. Ilôn ka kupiôh kheun-kheun keu gob. Ka. Jadi, geutanyoe phon até tamulai seumayang Allahu Akbar. Meunyoe makna harfiah jih, Allah Maha Besar. Meunyoe makna yang terpahami, yang tersirat dalamnya, tak ada kekuatan apapun, tak ada yang melebihi, Tak ada kekurangan. Sampai dengan kapan pun, dari awal hingga dengan akhir, awwalan wal akhirah, Allah tetap dalam keadaan sempurna, tidak ada yang bisa melampaui di atas apa yang ada pada Allah. Pakon meunan? Karena Allah pencipta. Yang namanya yang dicipta, dia tidak lebih indah, tetap tidak lebih indah, tidak lebih gagah daripada yang mencipta. Leubeh-leubeh kita berbicara tentang ciptaan Allah. Ka. Nyan berarti ubé ék tajak, ubé ék tapeujak pikeran teuh bak Allahu Akbar nyan taci peujak. Tanyoe tameulai Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ha, nyan besar nyan putra makna besar. Putra makna Allahu Akbar, Allah raya that-that nyan bahasa dia. Itu bahasa tasyabuh. Watée takheun rayeuk, ha, nyoe antara punan, antara pluek nyoe dengan pluek nyoe leubeh rayeuk nyoe. Puna sama ngon rayeuk-rayeuk nyoe? Kon. Ha, han saban. Pakon han saban? Perbandingan itu pada makhluk, tidak pada Khalik. Karena diri Allah tidak bisa dibandingkan. Kenapa? Allahu Ahad. Allah tunggal. Yang namanya tunggal, tidak ada bahagian-bahagian. Han jeuet peubandeng. Han sah bandeng, mustahil. Yang namanya mustahil, hai teurimong bak akal teuh. Ka. Meunyoe teukeudi taneuk meuci, taneuk ci kalon kebesaran Allah Taala, sehingga kenapa kita takabur? Kenapa kita enggan, sombong, lain sebagainya? Ha, ataupun tanyoe acuh tak acuh dengan Allah Taala, dengan syariat Allah, dengan aturan Allah, dengan nyang ka neupeugah lé Rasulullah. Pakon tanyoe nyoe han tulus? Selama ketulusan ini tidak ada, maka kita bermasalah baik di dunia dan di akhirat. Leubeh-leubeh deungon uroe kiamat. Meunyoe hana jeulaih até inoe lam donya nyoe, hana peue tajak pike, na tamong lam syeuruga bagah-bagah. Hana tamong syeuruga barang-barang ka tho. "Udkhuluha biqalbin salim." Allah neupeugah lam Quran. Masuklah, penghuni syurga itu adalah manusia yang sangat sejahtera hatinya. Peue makna sejahtera? Hati yang mana, tubuh yang mana yang bisa masuk syurga adalah tubuh yang selama di dunia dia punya hati, itu tubuh punya hati, dan di dalam hati itu tidak ada yang lain kecuali hanya Allah. Tanyoe kok le peue sajan teuh. Ka Allah Taala meujanjian teuingat teuh. Tho le teuingat teuh keu lakoe ngon keu Allah. Hai neujaweueb ju, aku peurunoe nyoe. Nyan neupeugah le ingat keu lakoe, aku peurunoe ngon bèk desya, tho le ingat, tho le teuingat. Ah, ka jujur. Ah, payah tapeugrob ilèe baru neugrob. Ah. Man ék jeuet le taingat keu lakoe ngon ingat keu Allah. Han, soe peugah han? Ha, nyang keu jeuet beuna tajak beuet, teuka tajak beuet ka glah teundreuk. Kamoe ho dong. Pakon droeneuh ingat keu lakoe sabe-sabe? Allah Taala geuyue ingat keu lakoe droe, geubri ingat keu lakoe gob. Geuba mak tinggai ku. Ha, nyoe ilong lôn ingat, lôn ingat keu linto lôn ho ka geujak. Ha, makna jih lôn seulalu meudoakan beurezeki nyang haleue geurumpok. Ha, nyoe teuingat lôn keu gobnyan, makna jih lôn meudoa karena peurintah. Ha, peurintah Allah Taala geuyue doa, artinya geuyue jaga, geuyue saling menjaga. Meunyoe taingat keu lakoe karena di ateueh peurintah Allah, hana masalah. Taéh di ateueh gasoe teungeut. Pakon na éh? Karena geuyue istirahat. Ho yue? Allah, keupeue geuyue istirahat droeneuh? Ngon ék lôn beudôh untuk lôn ibadat. Maka na pahala asyik. Maka nyang keu nyang geukheun, "Innama a'malu binniyat." Geutanyoe niet-niet tho. Amai sapeue that. Ha, jadi hu-hu hadih nyan geutanyoe. Ha, hadih keu pangkai teumeungon. Ha? Jadi, tiep-tiep peugah, "Allahu Akbar." Soe nyang peuna donya nyoe? Allah. Soe leubeh rayeuk donya deungon Allah Taala? Hana bandeng. Hana jak tanyong soe rayeuk donya ngon Allah. Meunyo takheun rayeuk Allah Taala, nyan takot-takot lé ureuëng han trok akai, koi bayang. Koi bayang-bayang kiban man Allah Taala, meunyo teukeudi raya geuh nyan ngon donya nyoe. Pai geuteumé Allah Taala nyoe. Intang teuh lam sagoe teuh mah. Mi lam donya tika hana lôt. Mampa geuduek. Panyang that pikeran, hana bayang ata nyan pakon. Qiyamuhu binafsih, óh lheueh nyan mukhalafatuhu lil hawa, lil hawadis. Ha, yue peupaih keudeh. Watée ka yue hue lé pikeran, woe lé keudeh bak thot. Nyan rumus tauhid. Walaupun na aneuk manyak mumang, aneuk manyak anté buleuen lahé, tawai geukoh taloe pusat. Na seuteb, na meulhèe goe ti manyak. Na rhot layun nam tujoh goe mantok ngon tameh. Ureueng nyang meupeugah haba teuh kèe-kèe sapeue nyan hana teudeungoe aneuk manyak anté buleuen lahé. Ai peugah hanjeuet meurunoe sifeuet 20. Ha, hanjeuet pulan, hanjeuet pulet. Tanyoe tameurunoe nyan kon tajak vonis. Di saat até geutanyoe, ihue keunoe, ihue keudeh, ijak peugah meunoe, ijak peugah meudeh, kita punya kunci. Ipat lam até teuh, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Allah hana sama dengan makhluk. Maka tak sepatutnya aku membanding-bandingkan. Ha, ihue-ihue pikiran teuh. Soe leubeh awai na Allah Taala deungon na donya? Oh, awai na Allah. Kiban makna awai nyan? Kon makna awai lagèe awai tanyoe kheun. Makna awai dalam terjemahan yang benar, la awwala. Meunyoe bahasa Aceh, cit lam kana. Cit pusit. Ha, cit. Nyan pajan ka lahé bahasa nyan? Tagohlom Jepang. Ha, pokok jih ka meunan ju cit geukheun lé ureueng jameun. Satu wujud na Allahu Taala, dua kidam cit lam kana Allahu Taala. Ha. Kiban makna cit lam kana? Pokok jih na, awai na. Ha. Até takheun awai na, berarti na akhé na. Adakah awal itu awal dengan awal pada hakiki ataupun awal dihasabi? Jadi na awal bi wakti, na awal bi zaman, macam-macam. Awai ma ngon aneuk? Awai ma, nyang ka awai cit. Na sama ngon awai nyoe? Han. Hakikat daripada makna, punan kidam, kidam arti kidam, la awwala liwujudihi. Ha, bèk lé takheun cit lam kana, ditanyong lé ureueng cit lam kana nyang kiban pokok jih na. Ha, meuta-meudawa ditanyong. Awai na, kiban awai na nyan. Hai awai, nyang paleng awai nyang ka Allah Taala. Nyan bèk lé tapeugah gob kan. Droe tang gob phon. Awal, arti awal, arti kidam, cit lam kana dalam bahasa aneuk geutanyoe nyang peurunoe geutanyoe. Meunyoe bahasa nyang na lam kitab nyang leubeh mudah tapahami, makna kidam la awwala liwujudihi. Apa itu makna kidam? Tidak ada yang mengawali terhadap wujudnya Allah. La awwala liwujudihi. Hana yang mengawali terhadap adanya Allah. Allah yang ada, yang lain tiada. Artinya, sigohlom Allah Taala na? Hana. Nyan makna daripada kidam. Ka neupeuna donya nyoe lé Allah. Ubena raya donya, ubeuet bak Allah, raya bak geutanyoe. Walaupun geutanyoe tapeugah hana toh meujak pilih lé nyoe. Meutajak gohlom, ho tajak. Ina bak tamong dalam, biang kama, biang kama, jak bak dapu, di bak dapu, jak uleuen, dari uleuen, tamong lam dalam. Meutapeugah teuh, peue kan wék-wék, hana kutuho meujak pilih. Tang-tang até hana tatuho jak lé donya nyoe, tang-tang kan ubé leuen rumoh tanyoe tok. Kon, sebenarnya dunia ini luas. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Inna ardallah wasi'ah." Allah menciptakan dunia ini sangat luas. Kapan dunia ini luas bagi manusia? Selama manusia itu tidak melawan Allah. Meunyoe ka ilawan Allah Taala, fa idza qadallah alal insan bidaikin daqa alaihi. Kalau Allah telah menjadikan kepada manusia dunia ini sempit, maka sempitlah baginya. Pakon geupeusempit lé Allah? Na alasan. Peue treuk alasan? Tanyoe talawan Allah. Nyan Allah Taala, óh watée tanyoe tateupeue donya nyoe luwah, meunyoe talawan Allah Taala kan hana teuho tajok. Peue treuk makna hana teuho tajok? Ho nyang tajak susah. Peue nyang tapeubuet kon? Pat-pat nyang tapeugah hana soe deungoe. Kon lheueh buet roh takheun pani teuk. Meunyoe lagée nyoe, ya Allah, neupeumaté ku keudeh, hana pat kupeugah lé sapeue. Nyan berarti tanyoe ka drop pikeran teuh. Ka depresi teuh. Ha, hana lé percaya diri. Salahnya siapa? Salah droe teuh. Peue treuk salah? Ijih meunurot salah dub nan sempit. Dub nan salah, dub nan sempit. Brat that salah, maka tidak ada lagi ketenangan di jiwamu. Dunia luas, tetapi sangat sempit bagimu. Lagée pancuri, nyang kok ubit donya keu pancuri. Maka, jai that ureuëng lom nyoe. Iteutot lé peulisi, iteutot lé keuchik, iteutot lé po harta. Kan lé meulauteun nyan sabe-sabe. Tanyong po hana ka teubiet-teubiet ka hot dan tajoi deh. Ha, nyoe meunyoe trok keunoe hot tajak lom. Artinya kan sempit. Peue treuk kan sempit? Karena ka roh dipeugét pelanggaran. Ngon sama-sama manusia sempit, apalagi dengan Allah. Ka geupeugét donya nyoe lé Allah Taala. Ubena lé raya donya. Kalon tajak ateueh lam donya nyoe. Nyoe tanyoe pai Bireuen taduek. Nyoe na geutanyoe nyang gohlom trok Kuta Jeuneh nyoe bukan? Putih tak peugah donya nyoe buet that. Hana kutohom tajok pih. Meuaceh keu labet-labet. Na ureuëng droe meugampông lôn hana teupat. Di antara ureuëng droe na nyang hana meuteupat gampông lôn pih nyang sama-sama Bireuen teuh. Gohlom tajak ho laén pih. Donya nyoe ubit that bak Allah. Ubit bak Allah, tapi tanyoe gohlom trok tajak, abéh umu teugohlom abéh tajak. Padum ribée boh nanggroe nyang na inoe di donya. Di Asia, padum ribée, padum reutôh ribée boh gampông. Miliaran kadang. Ka? Oh, lheueh nyan na i nanggroe Arab, padum boh, padum na luwah, padum boh gampông. Oh, lheueh nyan, lheueh tapeugah meuteuk teukeudi di Asia, itanyoe taduek inoe di Indonesia. Indonesia padum boh propinsi. Oh, lheueh nyan lheueh tatanyong padum boh propinsi, padum boh kabupaten kota. Oh, lheueh nyan lheueh kabupaten kota padum boh kecamatan. Lheueh kecamatan padum boh desa. Lheueh tatanyong padum boh desa, padum boh dusun. Lheueh tatanyong padum boh dusun, padum boh rumoh. Na mupat tinggai gampông tanyoe tabandeng ngon Indonesia? Hana. Bék gampông tanyoe. Tapi, oh lheueh nyan lom. Lheueh lam gampông, itanyoe na lampôh. Lampôh tanyoe ngon gampông raya. Raya gampông. Itanyoe lampôh tanyoe bahagian gampông. Na tapeugah rumoh man saboh lampôh bunoe? Hana. Taéh bat lam kama. Na taéh man saboh rumoh? Nyan ubena cék teuh. Kiban cara talawan Allah. Hana mupat pih. Makanya geukheun peue? Manusia yang tak taat, hargamu tidak ada. Meuseumiskal zarrah hana yum gata. Nyang ilée phon keu tabeuet ngat bék trok geutanyoe, kiban cara tapeugét até ilée beukucok. Sabab eunteuk alasan keu kucok nyoe na laén. Ha, meunyoe singkat tapeugah, kiban cara lé ngat kucok, bék lé tingat keu donya malam nyoe kucok. Tawoe that teuk tateumayang asa, ilôn ubena nyang na lam donya kacok keu kah keudeh mandum kucok ju. Hana kucok geutanyoe gara-gara donya nyoe. Le that peue takalon. Até le, até punyueng le that peue deungoe. Óh lheueh nyan, i mata galak ya kalon. Até ka ikalon lé mata lagak, ka ipeugah lé até galak. Nyan meunyo até ka ipeugah galak, han sép péng kredit. Óh lheueh nyan meupayah até tapeumaté ya pé. I-WA saat. Ha, kiban bu, kana ta uroe nyan. Tapeususah droe keudroe. Ka. Oleh nyan ka tamulai tanyoe Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya sampai ngabéh. Ha, lheueh taakui kebesaran Allah, maka hanya Allah yang berhak dipuji, hanya Allah Taala yang suci selama-lamanya. Kita manusia yang banyak dosa, tetapi walaupun bagaimanapun, ya Allah, wajjahtu wajhiya. Aku persembahkan diriku, ya Allah. Jiwa dan ragaku aku serahkan kepadamu, ya Allah. Allah bertanya, "Siapa yang memerintahkan kamu untuk menyerah diri kepadaku?" Hanifa, tak ada paksaan, ya Allah. Hana nyang soe paksa, ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh. Nyoe ka kupeujok lôn bak Droeneuh, ya Allah. Neutueng lôn, ya Allah. Ha, hana nyang lain selain daripada Droeneuh. Saya ini tak ada, saya tak punya. Hanya Engkau yang ada, ya Allah. Aku adalah milikmu. Kan ka meunan tapeugah? Ka meunan tapeugah? Oleh nyan tasambong lom, "Inna salati wa nusuki." Kabéh ata nyan. Dia tapeugah seumayang lôn, udép lôn, ya Allah, seumayang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn, aneuk lôn, hareuta lôn, lakoe lôn, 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 peue-peue nyang na bak lôn, nyawöng-nyawöng lôn, nyata Droeneuh, ya Allah. Lillahi rabbil alamin. Ka tabaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajar. Hai teuh hana sapeue na lé nyang na toe Allah. Man soe nyang hak tapujoe teuh? Allah lah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Ha. Pemilik semuanya. Ar-Rahmanir Rahim. Tidak ada yang memberikan kasih sayang, baik di dunia dan di akhirat, kecuali hanya Allah. Maka baik-baiklah dengan Allah. Nyang peureulée tameugét ngon Allah Taala. Tapi meunyo gét ngon Allah Taala, ngon manusia juga beugét. Meunyo hana gét geutanyoe ngon manusia, Allah Taala han gét cit. Kok ureuëng pukon muka hubungan silaturahmi. Ha, nyoe geupeubeuet geutanyoe inoe. Nyoe nyan neudeungoe bupah, nyoe karab trok bak peutanyaan. Na kai that treuk nyoe tanyoe nyoe peutanyaan droe teuka. Nyoe tanyoe nyang jak-jak beuet uroe nyoe, nyang jilbab-jilbab nyoe, nyoe na kai mandum peue hana. Oh na, bék ilée tajaweueb that treuk. Ha, kok bukon treuk. Nyoe tanyoe tapeugah droe teumeunyawöng. Peunoh mantong udeb tanyoe, peue udeb nyoe tanyoe, siteungoh manusia, siteungoh arwah. Ya kan? Ha, meunyoe manusia peunoh nyan hana peubuet desya. Leubeh-leubeh tanyoe manusia Islam, manusia beriman. Ureuëng beriman, ureuëng Islam nyan kon syaitan. Beda Iblih ngon ureuëng. Iblih lawan Allah Taala 24 jeuem. Manusia lagée Nabi Adam. Nabi Adam na tom geulawan Allah Taala? Hana, meunan cit nabi-nabi laén hana geulawan Allah Taala. Geutanyoe kan sama cit. Ada nama keturunan Nabi Adam. Kita punya aturan, hana tatoh. Ada rasul yang diutuskan oleh Allah. Neujak rasul neujak peurunoe geutanyoe. Han geubi patéh Iblih. Meunyoe peureulée keu seulamat, ingat. Meunyoe geutanyoe na akai, ingat, pakék pikeran nyan bak beutôi. Bék ditalbis pikeran geutanyoe lé syaitan. Kapan iblis itu ditalbis pikeran geutanyoe? Di saat kita memikirkan apa yang telah dilarang oleh Allah. Nyang geuyue pike lé Allah Taala kon keu donya, keu akhirat. Allah Taala geutham geutanyoe han geubi pike bah donya. Donya nyoe ata Allah. Masalah udeb tanyoe lam donya nyoe ka lheueh geuatô lé Allah Taala, ka lheueh geupeuteuntée. Ponis-ponis ka meujan. Ponis Allah Taala kepada mandum makhluk, siapa pun yang namanya makhluk, maté. Tapi tanyoe reman siteungoh maté. Ka tateupeue droe teuponis maté, mantong wét-wét deh. Mantong pupaih-pupaih bak bungong. Mantong kantô-kantô gorden. Ah, mantong jak-jak bak salon. Ya pupaih-pupaih ulée mata. I malek mawon. Nyang paih ngon gunténg nyan geupaih teuh. Siat treuk maté geutanyoe, mantong tajeuet rilek-rilek jép kupi. Na akai keunoe. Ah, tika tajaweueb lé bacut hana. Ah, bacut ilée ha? Hana, kadang siat treuk sibrat lom. Meunyoe teukeudi bit hana akai sama sekali, woe inoe bék woe rumoh. Jak ju rumoh sakét, ha, keudeh u Banda Aceh ju intat jalan kakap ideh ih. Ha, teuka puléh tawoe wan treuk. Ha. Ka. Óh lheueh nyan peue takheun kalimat nyang rayeuk, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Jadi neukheun lé Abu Tu jameun ka. Nyai tanyoe kan, bunoe takheun Allahu Akbar kabira u dumpu tapeugah, "Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka wajar geutanyoe tabaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in karena bunoe nyang tapeugah ata jih. Tetapi kenyataan dalam udeb tanyoe, gohlom lheueh seumayang ka tuwoe teuh. Teungoh tabaca tuwoe teuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peue makna? Bak Droeneuh ya Allah, keu Droeneuh, iyyaka na'budu, aku menyembah hanya dirimu ya Allah, wa iyyaka nasta'in, dan aku meminta hanya kepada. Soe awai ibadat ngon meulakée? Awai ibadat. Keujadian bak geutanyoe? Kalau. Berarti dia balek-balek, na warah itu. Hana kah? Berarti tanyoe nyoe hi ureueng sang tu. Ha. Hai nyan bèk neupiké kupeugah keu droen tok, ilôn sama lagèe droen cit. Ha, tanyoe nyoe keu cit guna ni. Hana tateu'oh siteungoh tameurunoe-meurunoe. Tujuan tajak meurunoe untuk taturi droe teukan turi gob. Tak boleh kita menilai orang lain itu bagaimana. Geutanyoe kan sering takheun, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe mudah raseuki lôn kali nyoe, meunyoe keunong julo-julo lôn kali nyoe, ya Allah, lazem teulôn kumeuseudeukah dua boh sak seumén keu dayah." Nyoe meunan. Contoh. "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe teukeudi keunong julo-julo lôn kali nyoe," ka tameunazar. "Ya Allah, meunyoe teukeudi mudah raseuki lôn kali nyoe, ya Allah, nyoe kumeuseudeukah u pulan." Tidak peugah bunoe? Ya Allah, keu Droeneuh kuibadat, bak Droeneuh kulakée tulông. Watée i luwa seumayang, awai lakée tulông, dudoe barô ibadat. Ya Allah, neubantu lôn ilée ngon aku ibadat. Nyan tanyoe nyoe ureueng balek ayat. Ya kah? Berarti meunyoe lagée nyan cara tamudeb lagée cara uroe nyoe, payah kheun lam seumayang, bèk lé kheun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in neupeugah. Peue cit? Iyyaka na'budu, bèk wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, meunyoe lagée nyan tanyoe salah. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ék sah seumayang teuh. Ék sah seumayang teuh. Bak babah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bak buet teuh iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Soe geutanyoe nyoe? Nyoe ureueng balek-balek ayat. Nyan keuh jeuet entah ngon uroe nyoe gohlom tateu'oh kiban mangat. Kiban mangat dalam udeb, leubeh-leubeh ingat peue kheun dalam ibadat. Ka. Neupeugah bak geutanyoe, "Tilik olehmu, lihatlah sungguh-sungguh." Watée geukheun tilik kan ngon nyoe, ngon nyoe. Artinya, resapi, pandanglah dengan mata, cernalah dengan hati. Wahai orang-orang yang beriman, peue atra nyang geuyue kalon bak geutanyoe? Wahai orang yang berakal, lihat olehmu, tilik olehmu kepada umpama perkataan yang sedikit ini daripada kerugian, bahwasanya seorang yang mempayahkan dan mempenatkan 70 tahun dan yang lain daripada berpikir sesaat. Yang satu maka adalah pikir satu saat lebih baik, lebih afdal daripada ibadat 70 tahun. Geupeugah lé Imam Ghazali bak tanyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana teu'oh ibadat, hék tatikui tangah, hék tilée geutanyoe, kuweuet tuboh trok 70 thon. Tarukuk, tasujud, ta'iktidal, tabeuet Quran, macam tu. Kita beribadah selama 70 tahun. Yang letih geutanyoe luar biasa. Belum tentu itu terbaik. Na nyang leubeh gét daripada ibadat 70 thon. Peue? Dalam hadis Rasulullah, "Tafakkaru sa'ah khairun min ibadati sanah." Bertafakur sebentar lebih baik daripada engkau beribadat setahun, bahkan 70 thon. Nyang geukheun pike, pike peue? Berpikir sesaat lebih baik daripada engkau beribadah selamanya. Nyang pertama, tanyoe meunoe. Nyoe teugeukheun berpikir sesaat kan? Nyoe ikeue geutanyoe nyoe, ikeue bab nyoe treuk, nyoe khof ngon rajak ka lheueh tabeuet, ka lewat. Ci kalon keulai bak khof ngon rajak. Keupeue geupeugah bak geutanyoe antara khof dan rajak? Supaya lé geutanyoe bék salah taboh nilai ibadat. Berharap boleh, terlalu berharap jangan. Berharap boleh, terlalu yakin jangan. Was-was antara diterima dan tidak boleh, tetapi Terlalu mempermasalahkan, jangan. Geutanyoe teunang biasa mantong. Bék tapike meunoe, bék tapike meudeh. Hanya Allah Taala nyang ék geupeutimang ata nyan bak geutanyoe. Tapi meunyoe Allah Taala ka neuilham, ka neujok, nyan leubeh gét. Kiban cara geutanyoe ngat gét ibadat ngon ikhlas. Pikirlah. Pikir sesaat itu lebih baik daripada engkau menyambung salat. Makna jih kiban, nyan lheueh taseumayang, ka lheueh tasaleuem, cit taduek siat. Taci pareksa na beutôi kon ka kuseumayang meunoe. Padum boh rakaat na khusyuk lôn meunoe. Meunyoe teukeudi hana khusyuk, paki lôn. Ék geutueng lôn lé Allah. Meunyoe maté lôn bagi, andai kata meuninggai tanyoe dalam saát nyoe, Allah Taala ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keu ilée meunyoe hana kapuwoe Islam. Lahé keu ka Islam, até kawoe beu-Islam cit. Nyan meunyoe teukeudi hana Islam, teukawoe masa boh rumoh keu masalah geupeugah lé Allah. Karena geutanyoe geujok lé Allah Taala bak mak bak ayah teuh. Meunyoe reuloh Islam tanyoe, nyan mak ngon yah geutanggong jaweueb. Reuloh Islam aneuk geutanyoe, reuloh iman aneuk geutanyoe, tanyoe mak dan yah wajéb tanggong jaweueb. Kiban cara tapeuselesai masalah nyoe? Maka cara taselesaikan, lé geutanyoe geuyue amalkan. Jangan engkau tertipu dengan permainan dunia. Dalam dunia na aneuk, na keluarga teuh, na harta, na nyoe, na jih. Siapa lebih kita pentingkan dibandingkan dengan perintah Allah? Geutanyoe peue tatem keubah perintah Allah Taala demi tabela tanyoe, ataupun takeubah tanyoe demi tabela perintah Allah? Ini pertanyaan yang sangat menyakitkan. Pakon geutanyoe tapeugah menyakitkan kan? Berhadapan dengan darah daging teuh. Hana tateu'oh cok sikap. Mangkiban cara? Hai peue pakiban cara? Geutanyoe mau tidak mau mesti beuikhlas. Bék ria, bék ujub, bék nyoe, bék jih. Geuyue seumike, teukeudi tapeuria droe teuh, ngon soe tapeuria? Taneuk peuujub droe teuh, ngon soe taneuk peuujub? Bunoe tapeugah, "Lillahi rabbil alamin." Aku beribadah hanya kepada-Mu, ya Allah, kon keu ureueng laén. Ha, makanya ria ngon hana ria, ujub ngon hana ujub, nyan tergantung daripada terbiasa dalam ibadat. Meunyoe lé geutanyoe teureuk bandeng-bandeng meunoe, lé geutanyoe ureueng nyang geupeugah geuyue meuseudeukah, geuyue ibadat, ubé-bé ikhlas. Iji ikhlas nyan gu, ikhlas bak seudeukah. Watée ka biasa. Meunyoe hana biasa, ikhlas. Geupeugah geuyue meuseudeukah, ubé-bé ikhlas. Ikhlas geutanyoe meudup. Hana ék-ék ikhlas nyan. Umu ti ék. Minyeuk ka ék. Dumpeue ék. Ya hana ék keuh? Ikhlas. Meutamah meuhai minyeuk, meutamah tan ikhlas geutanyoe. Ha, ka tapeugah perbandingan lom. Padahai, iji ikhlas bak meuseudeukah nyoe watée teubiasa. Kiban cara ngat ikhlas, payah paksa ilée. Pakon han ikhlas, kriet, jeuet peulihara kriet. Na tamong syeuruga ureueng kriet? Nyang ka neubeuet Quran ureueng kriet tamong syeuruga? Ubé doi peue na kriet lam até, sampai ngon beurangkajan hana tamong dalam syeuruga. Allah mengharamkan syeuruga bagi manusia bakhil. Pakon lam até kah han kubi kubah peue laén, kupeue kajak kubah donya. Sabab kriet nyan bahagian donya. Nyang tamong dalam syeuruga, han jeuet na sifeuet donya nyang tamong dalam syeuruga. Nyang tamong dalam syeuruga adalah sifeuet syeuruga. Sifeuet syeuruga adalah sifat yang tidak terbawai apapun yang na dalam dunia. Han jeuet na dosa, han jeuet na nyoe, han jeuet na sapeue, han jeuet. Ha. Mangkiban cara untuk ikhlas tameuseudeukah 10 ribée, beukaleuh tameuseudeukah lé 20 ribée. Nyan bak tameuseudeukah 20 ribée nyan kok hék teuh. Han deungoe teuh dai. Nyan tilewat celeng taturi nyan, celeng nyan 20 ribée nyan. Han tajok hana mo, peugah na calon bisa ni sampai. Ha, bék iteupeue tanyoe kriet that, alah tapuhom, ikhlas that, tan pep-pep sampai trok rumoh. Rata ureueng tapeugah, hana mampu. Padahai nyoe keuneuk tiek, tapi jih tu. Mako pun nak tiek nyan. Hana mangan. Malée aku. Ngon soe malée? Na calon bisa ni sampéng. Ha, bék sampai iteupeue that kriet teuh. Tateupeue peugah droe teuh kriet. Tapi kriet cit. Ya kah? Cuma tanyoe uroe nyoe meunoe. Ngat ikhlas teuh bak 10 ribée cit ék watée lé. Nyan cara ék watée nyan payah paksa. Ureueng mé ka lheueh geumeuseudeukah 1 juta, 100 ribée nyoe biasa. Ka lheueh geumeuseudeukah nyan 1 juta. Nyan bak geumeuseudeukah 1 juta nyan. Lheueh goe tamah ié darah geuh. Pikiran geu ék kolesterol, geumeucam dum. Ha, ibak geuingat-ingat. Tapi geupaksa droe. Oh, watée dudoe jeuet keu ubat. Jeuet keu ubat ka teunang. Na ureuëng lakée mutang péng bak droe 100 ribée, 100 ribée nyan hana utang. Pakon? Ka lheueh pernah talewati tanyoe leubeh raya. Meunan cit ngat ikhlas geutanyoe bak taseumayang wajéb nyang hitongan rakaat jih teubilang, peuet rakaat, lhée rakaat, dua rakaat, kan dub nan sagai seumayang wajéb. Geuyue peuleueh seumayang sunat. Perbanyakkan salat sunnah, insya Allah salat wajib yang geutanyoe lakukan, besar kemungkinan akan ada rasa ikhlas. Pakon? Ka lheueh talalui tang jih. Taseumayang sunat 20 rakaat ateueh seumayang tarawih. Padum rakaat na khusyuk dah? Hom. Nyang tinggai ku hana. Nyang tinggai ku hana khusyuk lom. Teuma na taseumayang 200, 100 rakaat. Na khusyuk dua rakaat. Berarti seumayang leuhô padum rakaat? Itanyoe ukuran taseumayang treb 200 rakaat nyan tarumpok khusyuk bit-bit dua rakaat nyan na khusyuk. Berarti untuk 200 rakaat peureulée khusyuk dua rakaat payah seumayang 200 rakaat. Untuk peuet rakaat berarti payah 400. Treb Rabi'ah Adawiyah siuroe simalam 1000 geuseumayang. Oh, simalam 1000 rakaat geuseumayang. Kiban cara geuseumayang? 1000 rakaat nyan hana lé. Kok treb hai 1000 rakaat nyan? 1000 rakaat kiban lé? Hai 1000 rakaat. Wah, na geubaca sapeue geutikui-tikui tangah tu. Geubaca. Hék treb bak geutanyoe beuo. Tanyoe bak reuncana taneuk meuratéb beutrok 100 nyan han trok-trok. Na boh musabah 100 neuk. Nyoe uroe nyoe keuneuk meuratéb beutrok 100 goe. Barokon nyang ka tameuratéb tujoh goe. Meunyoe teurencana taneuk meuratéb 100 goe, tujoh goe sipeuriksa boh musabah. Hana trok-trok. Saat ta-eu nyoe goe. Ilong na akai ku meunan idong kiban. Ilong na idong kiban. Ha, meunyoe hana kupeugah lôn nyan droe-droe neutan. Pasti geuh akai droe ngon lôn. Nyan teuh meuratéb kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na takheun nam padum goe kan? Ka tapeuriksa. Tangieng. Peue nyoe ka salah, peue ka meubalek ka bak sot. Kiban cara. Maka nyan ata nyan geukheun bak geutanyoe. Pikirkanlah sesaat. Meunoe nyang makna pikir sesaat. Pakon Rabi'ah Adawiyah geuh nyan ék geuseumayang treb-treb? Pakon lé aulia-aulia, ulama-ulama nyoe, ingat ék geuseumayang treb-treb? Karena mereka menganggap ini adalah ibadah yang terakhir yang mereka lakukan. Nyoe taseumayang asa that treuk kan? Bék na ingat, keurumpok seumayang maghrib lom. Nyoe lôn seumayang nyang terakhir. Nyoe rakaat nyang lôn seumayang nyoe, nyoe nyang terakhir. Ka ék tapeukhusyuk droe bak rakaat pertama. Ka meubeudôh bak rakaat kedua. Maka rakaat kedua nyan ini nyang terakhir. Gohlom teuntée tanyoe ék tapeutrok man peuet rakaat. Soe teuoh meuninggai teungoh taseumayang bak dua rakaat. Kita ingin mempersembahkan yang terbaik kepada Allah. Nyan lé ureuëng nyan keunan geuniet sabe-sabe. Nyoe nyang geuyue seumike. Pikir sesaat, nyan ka hana trok siminét taseumike. Maka lebih baik engkau daripada engkau beribadat tanpa mengingat daripada makna dan nilai ibadat. Ya, meunan. Wallahu a'lam. Ka abéh. Ha, nyang ka lheueh surah ka trok u yup, ban bèk na ngieng ibi ôk surah. Ka lheueh ka abéh. Nyang keusimpulan nyan sampai trok u yup. Ha. Meunan. Ha, surah jih nyan tabaca bunoe kon keusimpulan nyang surah nyang tapeugah bunoe. Satu permata lebih berharga daripada 1000 kaca. Ha? Jadi, na bu saboh am, nyan leubeh gét daripada saboh umpang keureupuk jangé. Ya kan? Ha, pakon, nyoe biet-biet, jih pura-pura. Ha, artinya nyang pokok jih patra. Nyang keu nyan mantong tapike teuh nyang bacut-bacut. Nyoe dub-dub noe ka umu teuh. Nyoe ka lanjut-lanjut tanyoe nyoe. Ha, nyoe tanyoe nyoe teuka toe-toe that. Kon tapeugah tanyoe nyang ka tuha ka toe that ngon kubu, sabab maté nyan syarat maté kon sakét. Syarat maté udeb. Asai na udeb ka maté. Nyoe ikeue tanyoe nyoe na maté, udeb hana geumeujanji lé Allah. Kullu nafsin zaiqatul maut, ka udeb ka pernah maté keu sagai. Ha, bèk tapike teuh, na udeb lom ikeue nyoe. Gohlom teuntèe. Udeb ngon hana, Maka karena nyang geuyue anggap bak geutanyoe, anggaplah hari ini hari yang terakhir. Meunyoe tateupeue lé geutanyoe eunteuk malam tanyoe meuninggai. Tapiôh-piôh tabeuet Quran. Han taturi meucok pih. Teungoh tabeuet Quran ka teuingat keu boh meukalbah, ka tamat jih, ka tabaca nyoe, teungoh tabaca nyoe ka teuingat keu puna ni, gohlom taseumayang sunat, ka tabeudôh taseumayang lom. Nyan tanyoe gabuek. Ureuëng nyang geuyakin droe geuh picrok lé maté nyan hase geuduek. Ban tawoe jak beuet roh tajak lom. Nyoe tajak beuet inoe hat. Tawoe asa, nyoe ka asa ka tawoe. Lheueh meugrib tatreuk na beuet lom. Hana takheun lôn ka lheueh kujak bunoe. Ureuëng nyang ka lheueh geupeugah, nyang geukheun ka lheueh geujak bunoe, maka kamu itu adalah manusia yang tak menghargai pemberian Allah. Leubeh gét meuninggai di inoe ju, teungoh tabeuet, daripada tateubiet inoe ndre gohlom teuntée. Taék tajak beuet lom. Makanya dalam doa ka meunoe, "Ya Allah, matikan aku dalam ridha-Mu. Kapan Engkau ridha kepadaku, ya Allah, maka matikan aku waktu itu." Lôn, ya Allah, hana reuncana udeb kupanyang-panyang that. Neupeumaté lôn, ya Allah Taala, pajan-pajan nyang ridha Droeneuh. Ma ridha Allah Taala, pat iduek bak buet keubaji. Nyoe teungoh taduek keubaikan. Lakée doa bak Allah Taala. Lôn, ya Allah, neupeumeuninggai ku teungoh kuat beuet. Pakon jih meudoa beumeuninggai teungoh tajak beuet? Ureuëng maté dalam teungoh geujak beuet, maka maté gobnyan dalam keuadaan syuhada. Ureuëng maté syahid, uroe kiamat hana geupareksa nan teupeu. Hana geupareksa ureuëng syahid nyan, sapeue hana geutanyong. Nyan ban trok geutanyong, geucok malaikat lam syeuruga aju. Peue reuncana woe gampông lom? Hana reuncana lé. Karena man Iblih hai piôh-piôh nyoe keu nyoe masalah. Ha, hana idong-dong jih. Ha, wallahu a'lam. Na pertanyaan? Meunyo hana pertanyaan, lôn keuneuk woe nyang ka poh 4. Meunyo na pertanyaan, tabi watée meu-2 3 minét ataupun meu-5 minét, meunyo teukeudi hana, ka keuh, ha, talakée izin. Hana jeuet tanyong langsong, kadang hana neutu'oh tanyong. Ha, na keureutah bak sajan bacut-bacut teupok, neucok keureutah nyan, neutuléh, lheueh neutuléh, ha, geucok lé ureuëng nyoe geupeuduek keunoe. Ha, meunyo teukeudi hana, tabaca doa, tameuseulaweuet, talakée idin. Ha, meunan. Ya, kiban. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Ha. Aneuk gunci hana meuho. Ka tika uroe taseutôt. Jadi lheueh usalli deuh aju aneuk gunci nyan. Berarti tanyoe ka syaf dari seumayang. Ha, ék glah, jeuet takeumalon. Ha. Ha? Tanyoe dari seumayang ék glah, deuh jeuet takeumalon. Ha. Bunoe ikeue mata teuhan deuh. Ikeue mata teuhan deuh. Lagée peue kheun? Meunyo keu ureuëng jameun buteuet kheun. Ha, neumayak buteuet, mata teubleuet keumalon hana. Ha, gadôh aweuek bak jaroe. Kon gadôh. Kon hana meuho teubeutôi jih. Le that peue taseutôt sehingga han deuh jih. Nyoe tanyoe teungoh taseumayang deuh aneuk gunci. Deuh aneuk gunci, deuh nyoe, deuh jih, dumpeue ju deuh lam seumayang. Nyan asai ka taseumayang lé geutanyoe, nyang han item deuh, nyang keu seumayang. Nyang laén deuh mandum. Ha, nyan teungoh taseumayang teuingat teuh jih na ikheun keu geutanyoe. Bunoe han teuingat lé, teuka taseumayang nyang ka teuingat teuh. Ka pulan, ka pulen, nyan pakriban. Itulah yang dikatakan hati yang tak khusyuk. Pakriban cara nyan tanya. Meunyoe bagi geutanyoe, watée keujadian lagée nyan bak geutanyoe, geuyue koh. Woe bak thot. Teukeudi meunan. Trok bak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka deuh aneuk gunci, anting-anting deuh. Ha, na aneuk gunci awai deuh cit. Di sampéng nyan lom. Ha, deuh aju-aju. Biasa rhung peuturot. Pakon ék deuh lam seumayang, ipeuleumah lé Iblih. Leumah lé Iblih, ka iteurimong lé nafsu. Cukôp brôk nafsu. Iblih han teuga Iblih. Iblih hana teuga, sapeue hana teuga. Nyang na teuga lam musoh tanyoe, tok nafsu. Iblih dipeurintah ubena buet dosa ka peubuet mandum. Tapi meunyoe nafsu hana galak, beu Iblih jih meuhai tiep. Sabab Iblih nyang paleng rayeuk. Soe rayeuk Iblih ngon nafsu? Rayeuk Iblih. Lé Iblih pih talôi sampai jih jeuet keu Iblih gara-gara nafsu. Hai lawan. Maka nafsulah yang menghancurkan kehidupan kita. Ha, nafsu bak droe teuh. Di dalam ipak meudeuh ita. Bahaya jih. Man 'oh watée ka keujadian lagée meunan tanyoe geuyue gunting. Ha, berarti teungoh taseumayang ka leumah laén. Nyan bék lé tahu pikiran keunan. Koh. Langsung bék ingat. Ingat lom kata teungoh tabaca nyoe. Paling kurang, paling kurang geuyue ingat nyang teungoh baca, putra baca lé abah. Meunan geuyue baca baté. Oleh tanyoe han geubi ngieng keunoe, han geubi ngieng keudeh. Geuyue ngieng ateueh teumpat sujud, keunan tok geuyue ngieng. Han geubi keurileng keunoe, han geubi keurileng keudeh. Oleh nyan warna pakaian, warna musala bék warna-warni. Nyoe bék lagée nyoe warna nyoe, nyoe bahaya nyoe. Ha, nyoe meunyoe teukeudi lagée nyoe nyoe. Ha, nyoe ha meujan lheueh nyoe. Nyang teungoh taseumayang kadang nyan na meudeh bak itam phon, mirah ilée ya. Nang keujeuet geutam han geubi pakai lukôm burdil. Keu ureuëng inong, keu ureuëng agam, han geubi pakai pakaian yang mewarna dan yang pakai-pakai tulisan. Ha, tapakai itanyoe pakaian, yang pakaian geutanyoe na motif. Pakon geupiléh pakaian seumayang beuputéh. Jadi sunat jih beuputéh ataupun saboh warna. Tapi meunyoe tabandeng-bandeng antara warna A dengan warna B, warna mirah, warna kuneng, warna nyoe, warna jih, nyang paleng lagak warna putéh. Dan bak warna putéh nyan hanjeuet na gamba barangkapeue. Meunyoe hana khusyuk gob gara-gara pakaian nyoe, nyan tanyoe tanggong jaweueb nyoe. Na ureuëng nyang sampéng tanyoe, seumayang jamaah sigoe ngon tanyoe. Ingieng teubungong lukôm tanyoe, na meudeh droe lagée jih sikeupeugah. Nah, ataupun kan, nyoe meunyoe na péng kusik, meunyoe na péng kuikeue nyoe lagée jih kuak com. Nyan ban lheueh seumayang lé ureuëng nyang sampéng tanyoe, kan astagfirullah ikheun. Imat jih lukôm tanyoe, pat neucom. Berarti kan dari bunoe hana khusyuk kan? Nyan payah tanggong jaweueb uroe kiamat. Uroe nyoe hana masalah, tapi uroe kiamat geutanyoe bermasalah. Ha, geutanyong lé Allah. Pakon lagée nyan. Ha, bak bajée geutanyoe, pakaian geutanyoe, imeubaca gob. Ureuëng ilikot ibaca, meutuléh bak rueng geutanyoe, "Ini Ibu Budi." Ibaca dilée ureuëng likot, "Ini Ibu Budi." Deudai tanyong, "Bapak Budi ho?" Sabab hana meutuléh lé. Nyan lagée-lagée meunan salah. Ha, maka geuyue ilah daya sekuat tenaga, jangan mencipta yang membawai kepada tidak nyamannya hati. Geutanyong lé ureuëng. Mam nyang teukeudi meunyoe meunan bék deuh sapeue kuseumayang lam seupôt jeuet. Jeuet. Tapi, 'oh watée taseumayang lam seupôt, peue laén han deuh. Hana deuh nyoe, hana deuh jih, hana deuh pulan, hana deuh pulet, deuh burông. Nyan leubeh bahaya lom. Ya kan? Ha, lam seupôt, ladôm ureuëng geutanyong, "Ék jeuet ilée taseumayang, tapét mata?" Ngak bék ingieng keunoe ibi ngieng keudeh. Kupeue na pét mata? Ngak kucok ku. Ha, teupét mata, até teutap ijak-jak. Bahkan meunyoe tatanyong bak Imam Ghazali geupeugah, "Kalau aman anggota tubuhmu daripada najis, boleh engkau memejam mata, boleh engkau salat dalam kegelapan." Tapi meunyoe hana aman bak najis, hana aman daripada tempat geutanyoe ibadat, nyan hanjeuet pét mata. Dah hanjeuet seumayang lam seupôt. Nyan meunyoe seumayang lam seupôt takot-takot rhot dicak hana tahu. Hanjeuet. Ha. Khusyuk perintah Allah. Tapi andai kata hana khusyuk, tetap tanyoe geuyue. Meunyoe bai ngieng tanyoe hana khusyuk, até hana khusyuk nyoe halah, hai kuat kheun lé hana khusyuk kulé. Adak hana khusyuk geuyue kheun. Pakon? Iblih ka itunyum, nafsu ka ilawan. Ilawan lom. Ha, nyan cara tapeuubat droe keu, ha, peuubat droe keudroe. Ka. Ka abéh. Oh, jeuet. Kiban ni. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Jadi, di kadang-kadang geutanyoe tapeubuet nyang gét, geunilai lé ureuëng laén hana gét. Jadi, geukheun lé ureuëng laén nyan keu geutanyoe. Jadi, geutanyoe nyoe hana tasapeue-sapeue, Teungku, hana meubantah. Tapi lam até teuseudeh, Teungku. Hana buet gét tapeubuet. Dan hana nyang lagée gobnyan tudoh geutanyoe. Nyang hana gét. Jadi, bak na perkumpulan-perkumpulan, tanyoe tameunghindar dari gobnyan. Tameunghindar bék teupéh, bék roh lom teukheun lom, atau bék roh na bantah-membantah. Jadi nyan peue na masalah teuputus silaturahmi nyan, Teungku? Lagée nyan. Tahindar daripada jamaah. Keluarga, teman-teman. Kita menghindar daripada keramaian kecil ataupun besar. Kalau dalam keramaian itu ada seseorang, meunyoe teukeudi na gobnyan, na geutanyoe, imeu'en perasaan. Dan lé ureuëng nyan akan berbicara macam-macam. Takot-takot geutanyoe han ék tasaba. Ha, tindi-tindi. Tageusé treuk. Meunyoe na gobnyan hana tajak. Meuseue meunan. Sedangkan geutanyoe hana dendam. Bukan karena dendam, bukan karena nyoe, bukan karena jih, tapi karena weueh até sagai. Takot-takot treuk meudeh lom. Oh watée ka weueh até, nyan meunyoe até ka weueh ka bahaya. Até ka weueh jih han teurimong inan, pasti sakét até nyang teuka sakét. Ha, treb-treb treuk kon hai. Tahindar untuk tidak memperpanjang fitnah. Menghindar untuk tidak memperpanjang dosa. Meunyoe niet geutanyoe tahindar, hana tapeugah haba. Ka leubeh bak lhée uroe hana tapeugah haba. Kon hana tapeugah haba peulaén. He, hana meurumpok, kon hana tapeugah haba. Tapi paih meunyoe paih meurumpok, meunyoe geuteumanyong taseuôt. Adapun itu tatanyong bak gobnyan, masalah lam até nyan hom treuk lom. Yang jelas lé geutanyoe tidak ingin memperpanjang masalah. Meunyoe memang beutôi lagée nyang tapeugah tanyoe menghindar untuk menghindari dosa, nyan jeuet. Nyan hana geukheun koh hubungan silaturah. Tapi, nyan na tapi lom. Sampai pajan tanyoe meunan? Sampai pajan, sampai ngon meuninggai teuh. Sampai lhée uroe. Kon ka lewat lhée uroe. Nyang taneuk tanyong sampai pajan tanyoe lagée nyan. Sampai pajan até tanyoe han teurimong lagée meunan. Sampai kapan kita bersikap demikian? Hanjeuet selama-lamanya. Geutanyoe payah mita ubat untuk bisa menerima. Sengaja nyan, Allah mengkehendaki geukirém ureuëng model-model nyan lam udeb tanyoe. Hanjeuet. Nyan kon cobaan, rahmat Allah. Takheun cobaan nyoe cit, Allah geuneuk teh dubna keusabaran geutanyoe. Geuneuk teh lé Allah Taala dubna keusabaran. Karena dalam udeb nyoe, udeb akan meutamah göt watée meusapat nikmat ngon bala. Ataupun nikmat dengan cobaan. Udeb nyoe akan meutamah lagak, meutamah kuat di saat kita tidak menghindar daripada musibah, yang kita cari hanya nikmat sahaja. Geuyue peukawen nikmat ngon bala, geuyue peukawen nikmat dengan cobaan, supaya kedua-duanya ngat meutamah mangat. Kupi phét. Kupi saboh glah, taboh saka sikilo, ék mangat kupi? Han. Nyang mangat kupi beuna phét-phét mamèh. Bék mamèh that, bék phét that, terlalu pahit jangan, terlalu manis pun bék. Kiban cit biasa-biasa mantong. Dalam udeb nyoe, meunyoe hana cobaan han udeb. Contoh, na tanyoe ngon layang sama. Allah neupeugöt geutanyoe, tanyoe tapeugöt layang. Layang han ék meunyoe hana angén. Angén meunyoe teuga ipot teulheueh ubong. Tapi lé layang han jeuet ék jih meunyoe hana angén. Meunyoe layang ipeugah lôn han kutem, sabab na angén teuga that. Cukôp sayeuep-sayeuep ku ipeugah. Nyan hana ék jih. Teutapi lé geutanyoe han geubi paksa. Bék tapeuék layang lam angén seubak-seubok. Putôh beuneung, putôh teurajée, kadang beukah geugeureuta hai. Han jeuet lé keu layang. Kapai nyang na lam laôt barô item jak meunyoe na ié riyeuk. Meunyoe kapai yoi keu riyeuk, payah dong i darat. Meunyoe kapai reuncana ineuk jak lam laôt, nyang tukang mé kapai tho riyeuk. Ipeuek lé riyeuk, ipot lé angén, baru bisa berjalan. Maka dalam udép nyoe, susah nyan, nyan untuk lebih tumbuh. Hanjeuet menghindar tanyoe. Artinya meunoe, untuk sementara ilée ka jeuet lah. Tetapi lé geutanyoe harus membaca zikir-zikir yang bisa menguatkan dengan segala masalah. Dubna lah ipeugah keu geutanyoe. Dubna teuma itindé. Andai kata itindé mantong weueh até geutanyoe. Ilong meunyoe teukeudi meunyoe itindé kuikheun keu barang kapeue, weueh, keupeue tapeuweueh droe teuh keu jih? Dah hanjeuet peubeungéh droe keu jih. Meunyoe hana geuteukeudi lé Allah Taala yue kheun na yak kheun jih. Meunyoe hana geutok lé Allah Taala kan han. Maka lé geutanyoe meunoe. Geutanyoe jeuet tatanyong, "Ya Allah, pakon meunoe até lôn ilée? Pakon lôn hana bisa kuteurimong ata Droeneuh jok, ya Allah?" Nyan mengganggu mantong na nilai kita belum bisa memahami mendalam, secara mendalam tentang qada dan takdir Allah. Mangkiban cara meuubat, meuratéb lom. Nyang payah baca astagfirullah beujai, baca seulaweuet beuleu, óh lheueh nyan tabaca putra nan, tabaca ratéb beujai. Artinya, peue gata nyan? Untuk mengobati jiwa. Geutanyoe meunoe harus kuat dengan segala masalah. Ha. Sabab tiep hana ipeugah-peugah lé gob kan, geutanyoe pih hana mangat cit. Wah, hana ipeugah sapeue kulé keudroe, wah, hana ingat na kulé. Até ka treb hana ipeugah lé ureueng hana mangat. Hawa teuh beu ipeugah keu geutanyoe. Man pakiban dalam udép nyoe, taneuk yak tham, taneuk yak tôb babah ureueng hai. Allah cuma memberi kepadamu dua tangan. Dan Allah memberi kepadamu dua mata. Memberi dua telinga kepada manusia yang lain juga sama. Kalau kamu tidak sanggup menutup, kalau kamu tidak sanggup menerima bagaimana kehidupan yang ada, jangan kau paksakan dirimu menutup mulut manusia. Karena jaroe dua krek, ureueng 200 droe kiban tutup. Yang mampu pakiban, tutup mata, tutup telinga. Teruslah berjalan, insya Allah Taala aman. Sabab lam donya nyoe peue hana ipeugah lé. Taék moto, ikheun lé ureueng. Peue han ék mai bloe moto jih, nyan lagèe modern kriet jih, ha. Leubeh banyak pih jih. Berarti ureueng ék-ék moto nyoe ureueng kriet. Ka saboh. Óh lheueh nyan beu-o di tanyoe, tacok moto, tapeubloe. Tapeubloe moto, tabloe Honda. Ikheun sit lom. Ha, ureueng ka ibloe moto. Ha, nyoe ureueng nyoe ka ibloe Honda, yo ikut taék geutanyoe. Ureueng nyan laén meujih ipeugah, nyoe ureueng nyoe ka ipeugah nyoe. Taék itangen salah, taék moto salah, dumpeue salah. Inilah dunia. Karena tidak ada yang tidak dibicarakan. Ha, man bagi ajak ju keu mangat droe. Ha, meunyoe teukeudi ka ipeugah lé ureueng kan, tak meureumpok lom nyang göt. Tak jok jilbab-jilbab dua krek. Ha. Mé saka-saka u rumoh. Nyang puo-puo saka, hai baroesa droen ka na neupeugah. Nyang bahwa pulan-pulan, pulen-pulen. Man, hai nyoe kon keu pulaén. Nyoe silaturahmi dua teuh. Peue lé neupeugah-peugah keu lôn droeneuh sabe-sabe. Bék hai. Oh, hana kupeugah lôn ka tudoh lôn ka pulan ka pulen. Ka nyoe bah. Berarti ka panyang haba, ka timbul dawa. Tahindar treuk. Meunyoe menghindar untuk menghindar daripada dosa, boleh. Tapi kalau menghindar ada nyang keubeue buet, itanyong lé ureueng, pakon droeneuh lé neuhindar? Beu-o kui lôn meutamah desya. Nyang tapeugah bak ureueng meutamah dah. Tapi lam até teuh, tiap mé kunyang lé keu jih. Ya, yang tahu itu hanya Allah. Ka. Habéh, ya. Kaji. Wallahu.